internasional, kan nyoe kan posisi Aceh geutanyoe teungoh tapeugét perlawanan. Walaupun awai terjadi perang gerilya keuh, peu keuh perang, peu keuh revolusi keuh, peu keuh people power, macam-macam perang lah. Kan uroe nyoe na cit perlawanan bansa Aceh. Contoh, meuseu ureuëng Aceh hana geuteurimong sistem nyang na di Indonesia, di Aceh uroe nyoe nyang ipeugah lé awaknyan. Tetapi dalam kondisi Indonesia mantong iduek i Aceh, jih gohlom jeuet tapeuteubiet. Nyoe bak mahkamah internasional nyan kan na mekanisme jih. Mekanisme jih hanjeuet dipeuteupat hukum internasional meunyoe kon nanggroe anggota jih nyang mé peukara nyan. Sabab setiap bak ICJ nyan, International Court Justice nyan, peu ICJ awak droeneuh kheun, ICJ, I, E awak droeneuh kheun, bahasa Inggris I. Jadi, International Court Justice nyan, meunan cit bak PBB, hanjeuet jih ipeuteupat meunyoe kon anggota jih. Salah saboh contoh meuseu. Pakon Timor Leste jeuet ipeuteupat sampai lahé referendum? Karena Timor Leste dijok kuasa peunoh bak Portugal dan Timor Leste nyan salah saboh daerah nyang ditinggai lé Portugal. Ditiek beuh lah bahasa jih. Karena oleh Portugal dilakée bantu bak Inggris, Inggris nyan ureuëng nyang kontrol Eropa Uni 27 boh nanggroe dan sekalian Portugal nyan pih anggota Eropa Uni kan. Man pada saat nyan oleh Presiden Amerika, United States of America, imat lé Clinton. Sabab nyang lôn teupeue, setiap soe mantong nyang jeuet keu Presiden Amerika, baru sah jih jeuet keu Presiden meunyoe harôh jak com jaroe Ratu Elizabeth, hai Raja Inggris. Pakon? Karena Amerika nyan jajahan Inggris. Dan mantong na kerjasama awaknyan, cuma hana ikheun dalam bentuk Commonwealth. Commonwealth bahasa Inggris, persemakmuran arti jih. Meunyoe Australia, Malaysia, New Zealand, dan termasuk Singapura, bak neuteupeue lé droeneuh kan biasa-biasa mantong, tapi awaknyan ditamong dalam fakta integritas pertahanan Commonwealth. Ciat, ye ya, peugét peukara ngon Singapura atau ngon Malaysia. Ibeudôh Inggris nyan. Ilikot Inggris, Eropa Uni, ilikot Inggris, NATO. Di sinan na fakta integritas pertahanan dan ekonomi. Empat. Jadi, meuwoe bak ata bunoe. Geutanyoe meunyoe singoh ka, insya Allah, dengan dasar na wilayah, na rakyat, na pemimpin, dan talakée pengakuan pemerintahan Aceh diakui keulai, dengan na salah saboh nanggroe nyang anggota PBB dipeutamong geutanyoe bak Mahkamah Internasional dengan mekanisme di PBB, baru jeuet tatuntut Indonesia nyan. Kan cuma tatuntut masalah neupeue jeuet tatuntut, termasuk dipoh ureuëng Aceh, di Simpang KK nyan kan na catatan mandum kan. Penjahat kemanusiaan saboh, ikheun crime against humanity. Penjahat perang saboh, ikheun crime war community. Kedua, di meurampok tu, keulhée. Ipeudeuk ureuëng keupeuet. Di shock therapy, pokok jih na tujoh boh kan. Bèk lôn seubut mandum lah, hana gét. Jadi, tindakan kebiadaban penjajah nyang na di Aceh nyan menjadi catatan bagi pejuang nyang muphom hukum internasional. Jeuet ketika geutanyoe ka teudong nanggroe. Meunyoe uroe nyoe kiban tatuntut meudroe teuma ureuëng Aceh mantong uroe nyoe teungoh dipeurintah ngon dapak kan? Teungoh ipeurintah ngon budé kan? Hai contoh meuseu, sengketa rumoh droeneuh ngon rumoh, rumoh droeneuh na sengketa ngon ureuëng sampéng rumoh. Peu keuh cie pageue, peu keuh rumoh. Kiban tatuntut jih? Ha, i teungku keuchik mantong, ya, keu jih, karena jih na bergening jih, na preman, na teuntara, pulông keluarga teuntara jih. Teungku keuchik teungoh geumeunan kan. Tetapi pakriban cara tapeuteupat nyan? Beuna bergening geutanyoe cit, arti bergening jih nilai tawar geutanyoe. Jadi, pakon Timor Leste hana trok sijuta awaknyan, jipeuteubiet Indonesia nyang meureutoh juta droe dengan pasukan teuntara jih luar biasa, dengan polisi jih. Karena ilikot jih na Portugal, na Eropa Uni dan Amerika langsung kan. Nyan kan pertemuan jih 2 tanggal 12 Maret 1999 di pertemuan tripartit antara Indonesia diwakili oleh Thailand, Timor Leste diwakili oleh Portugal, yang menjadi fasilitator jih, ureuëng teungoh jih, Amerika. Harus lahé referendum kan, ikheun win-win solution, self determination, penentuan nasib sendiri. Jajak pendapat, ikheun bahasa Melayu. Kan, free choice ikheun bahasa Inggris jih. Referendum lah. Tanggal 31 Agustus 1999. Meunyoe tuntot nyang geupeugah lé Teungku Muhammad bunoe, nyan ka na lam catatan geutanyoe adoe meutuah, insya Allah. Meunan ilée nyang jeuet lôn jaweueb, mungkin jeuet geutamah lé ureuëng laén. Tetap semangat dan istiqamah. Oke, terima kasih Teungku Agam. Kiban Teungku Muhammad? Ka jeulaih? Ka jeulaih nyang lagée geupeugah Teungku Agam. Oke, yang lain kena pertanyaan. Oke, na Habib Yusra lom nyang leubeh ceubeuh lom kadang. Na Turki indeuek kah? Na Belanda, na Inggris, na Amerika. Awaknyan ka simpan sejarah geutanyoe, walaupun geutanyoe hana teupeue lé sejarah. Ka lheueh geupeutapak mandum lé wali. Keunan mandum iwoe kan? Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillah, Indonesia kafé, Pancasila penjajah, laknatillah, awak poh bansa Aceh, awak poh ulama Aceh. Nyoe kudeungoe bacut Teungku Agam. Jeuet, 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 langsung. Nyoe urusan nyoe ngon awaknyan si ka habéh tateupeue mandum. Man nyoe peue jeuet nyang teungoh jipeubuet nyoe? Acara nyoe peue tanyoe akan tabiyeu mantong ata jipeubuet nyoe atawa peue na solusi nyang jeuet tapeugah inoe Teungku Agam? Kiban meuseu nyang jeuet tapeugah inoe, gét teuma. Beubèk jeuet peulaku ata keuneuk peugah pesta nyan. Hai, arti jih kan meunoe. Tanyoe, lôn jaweueb, ka jeuet lôn jaweueb. Ka, ka, Bang. Langsung, Bang. Oke, good. Izin Teungku host. Terima kasih keu Teungku Maju. Arti jih geutanyoe watée tapeugah bak umum lagée nyoe, beujeuet keu iéleumé bagi ureuëng deungoe, bék jeuet keu dawa. Dan sifeuet jih geutanyoe kon tapeudong hujah, teutapi tameuhujah. Supaya tadiskusi ata nyoe beujeuet keu iéleumé dan ureuëng deungoe nyan pih muphom. Dan bék na keukerasan, ilôn hana galak keukerasan. Malah lôn hana lôn tem muprang ngon sibayi nyan. Keupeue tajak muprang jih? Maksud lagée aneuk miet deuk, itamong lam rumoh geutanyoe, keupeue tajak muprang aneuk miet deuk nyan? Tapi ibu ilôn ka lheueh baju bu nyan, peubuet keunoe. Oh, nak kutoh jak, ikheun. Oh, pak bu, apa ju bu, ya, woi, keudeh pak rumoh, taintat lom. Meunan keuh tapeuteubiet di Indonesia nyang dari Aceh. Meunyoe cara geutanyoe kan. Peukara budé jih, bukti jih hana beureutoh budé, watée peuteubiet lé Syekh Ramos Harta di Timor Leste kan. Ha, jadi nyan mandum bak geutanyoe. Peukara pemilu uroe nyoe maksudnya agenda nyan. Cara jih tanggap ju maksudnya na Cina ipeugét pesta, ipeukawen aneuk, pasti sie-sie bui Cina kan. Tanggap ju meunan, kubuet bak ureuëng sie bui geutanyoe. Bék lé tajak pajoh bui, meubée bui mantong bék tatubée lé geutanyoe. Bah meunan keudroe, ipajoh ngon keuluwarga droe. Deungon sendiri jih, keusadaran ureuëng peugét acara nyan. Nyoe kheun bahasa Aceh, bék tameuhidang bak gob, bak khanduri gob. Bah meunan keudeh. Meunyoe ureuëng Aceh ka sadar lagée geutanyoe nyang pat pih na 165 droe ureuëng atau 166 droe. Atau 170 leubeh. Ka? Urusan geutanyoe. Maté keu lakoe, reugoe keu atra. Uroe pat lham, malam pat tima, keu nyan geutanyoe. Maté keu lakoe teuh. Reugoe pih keu atra teuh nyan, ada agenda goe awak sie bui. Awak lagée Cina ruboh bui, kubuet keunan. Kan sifeuet jih kan dilindungi lé huköm sipa-i lom. Nyan istilah golput hana jak. Han jih, paksa jih secara huköm sipa-i. Bèk jak peugah udu-udu ya peukaru nyoe jih, meunyo lôn bèk. Sebab bèk na keureubeuen ureueng Aceh. Meusilop geuh bèk gadôh, bèk lé gadôh ukée geuh. Kita hana galak teuh. Tapeudeuh bangsa Aceh nyan bangsa nyang beradab. Bangsa nyang berakhlakul karimah. Watèe tapeuteubiet pencuri lam rumoh, tabi bubui lom. Bèk deuk bak jalan, takot rubah mumang inan, ilap itam. Lôn anggap pencuri uroe nyoe di Aceh nyan, pencuri deuk nyan. Payah tabi bubui lé sigohlom tapeuteubiet. Jadi, peukara agenda pilkada nyan memang agenda nasional awaknyan. Nyan acara lagèe ureueng peukawen aneuk. Meunyo hana tajak bansaboh gampông, peue hi lé, kon basi bu geuh? Kon basi makanan geuh? Ci peugah sigoe lagèe nyan, beubasi bu. Tapi bèk jak tu'oh ngon aneuk batèe nyoe, bèk kekerasan, bèk. Hana setuju lôn. Bah meunan geuh, tapeugah hukum sosial. Contoh maksud, ka tateupeue jih camat ka lheueh tapingat hana ipatéh, jak mè bu mulod, bèk pajoh, bèk pajoh keudroe. Kon ka malèe, oh mak, lôn sidroe camat, tapi bu mulod lôn hana ipajoh. Sabab jih, imeungon ngon ureueng hana mangat saja, acara hana mangat, tetapi jih deungoe peurintah gob. 24 jeuem udép maté ngon peurintah gob jih. Tapi ureueng gampông hana ipeuduli lé nyang geuh, peulom ureueng-ureueng peujuang tu. Peugah hukum sosial di Aceh. Tapeusempit geurak para cuak-cuak nyan tu, maksud jih. Bèk kheun-kheun barangkapeue. Ma ba bèk peugah. Teuma nyan meusaôt bèk. Oh, takheun jak seumbahyang, oh, meunasah, ibadah jamaah. Ha, assalamualaikum, waalaikumsalam, dia meuah bèk. Peue dia meuah ngaji? Jih cit ka ipoh geutanyoe, ibantu poh bansa teuh lom. Dia meuah lom ureueng poh bansa. Jih ka ureueng dukung jih. Nyoe kheun lôn bahasa kasa, didukung penjajah watèe direupah nanggroe geutanyoe. Meunyoe pencuri dicue benda kan, dicue tangen kheun pencuri, dicue nanggroe kheun penjajah. Watèe ka kaya ijak haji penjajah, gaji penjajah. Berarti kan haji, jih tapeugah haji mabrur. Piôh-piôh teungku. Pat neujak beuet. Nyan lôn peuteupai nyoe. Maka ci ék sidroe teungku lé lôn meutanyong. Teungku ketua MPU atau ketua HUDA. Geupajoh gaji bak Jawa, sedangkan Jawa nyan direupah nanggroe geutanyoe. Nyan geuteumé gaji dari reupah nanggroe. Icok minyeuk, icok nyoe, icok jih, asoe bumoe geutanyoe. Ka kaya kan jak haji. Jih peugah haji mabrur, nyan haji pencuri, nyan haji penjajah, payah tapeugah. Karena geumudép inan. Salah saboh contoh maksud di kecamatan keunan kuah kantor urusan agama. Kan teungku kan? Ha, tiep uroe Senin kan geutabek bendera kan, merah putih kan, kan bendera Aceh geutabek. Geupajoh gaji. Ka kaya, geumeudagang ngon hasil gaji nyan, ka geumeudagang ka le péng maksud jih. Takheun walaupun hana korupsi. Tapi dasar geuh nyan sebagai geubantu penjajah kan hana gadôh. Berarti geuh nyan geujak haji ngon péng ka lheueh geumita meunoe. Nyan haji penjajah. Karena geuh nyan bagian daripada penjajah. Nampak? Meunan ilée, tetap semangat dari Istiqamah. Jelas.